Decgán sári tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila. Handi handi dhahar Arkanor bagan, Arkan. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Me 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Honikiyóre support goille goró, lekin andeká support nogoijjó. Zibáre deikkó, mani ki zibár haz karbar, solafira, hal haliyotor zaniyóre support goró, faida óibo bekkúnor. Aziya Thailandottú 218 zon manúic foóñsai diyé Rengunor modé, Bormat. Ikkafot ziín niki Rohingyar zaga zobin Moge dase loi felaiyóre, fara gór bañdí diyóre, kemp golai di zaga hínomma gór bañdí di ítarar namot moddima. Coktor modé 2020 mazé fara zoli giyói de híinoré manúic híin wafes górot zaibálla buliyóre toratori. Gura Bormar modé bum, bum fuçer. Militariye gorér, en hoór, decóittaye. Japanor mazé giyé de Bormar manúic ziín asé, iíne dase sendafra gorér. Korib 500 foijjonto Tongkuriyayor mazé yó dase sendafra gorér. Arkanor mazé. Ui Yempung hoódde ítar Wengrisou NLD partir ítar draibarore dóri felaiyé 28 tarikká. Rengunor mazé dase Tontek Gou, Lain Taiya hoódde eçé beci manúice hortal gorér, ham nai de hétalla en hoi. Iín óilde aziyar hotá. Onora buijjá gile bout hotá lob faiba, ziyanor mazé añí onora foijjonto foóñsai dir. Nize fúni ar uggwá báiyor eçé foóñsai diyo. Romzan Córif iín loi beci mocgul tákon no, Allar loiyóre mocgul tákon, yián beci behtor. Hás gorí Thailandottú ziín 218 zon manúic foóñsai diyé en gorá, iín giya manúic en hoódde, iín WYBR ar dase belekar ókkol, einla teinla manúic ziín dóijje, Bormar honó dokument fottor sára, einla manúic iín en hoór. Hín baade Noiyafara ede manúic ó kuri hoó zon dóriyóre diyé, fargara diyé en hoór, iínor fóti no, iínor age fise en hoór. Toi yar baade ekká mazé ziín niki Rohingyar fara ókkol beci tuli diyé de, tuli diyóre, kemp golaiyóre, zaga híinoré, Moge, uikkáttú uikkáttú Mog ókkol aniyóre dase, Mog paáth ókkole ítarare héçe zaga di, gíra di, héngori zará niki kontrol gorí feledde asé zaga híinot mazé. Sairjon moi gollai, ene kissúdin age onora vidiyo ekkán deikká de óibo, dase musolman hodune daháiye de yián. Toi héçe mosóit asé, koborostan asé, beci dhoóñr eriya, zaga híyanor mazé sairgán fañsgán gór báñgi felaiyé hokkán. Hókumot aiyóre, sorkar aiyóre hokkán gór báñgi felaiyé. Ei báñgi felaiyé de, kintu sairjon maincóllai moddima goijjé. Moddima goijjé de, hítara báñger de hétalla buliyóre, tara sorkar loiyóre ulda fulda maitté de hétalla moddima goijjé. Duizonor namot warimri yó nelaiyé. Toi duizonor namot warimri nelaiyóre hítara duizonoré dóijje yó. Dóriyóre abar zabinor uore eriyó diyé. Toi iín óilde hodún dekáwa héndila, héndila mikká lager. Kiyá hoilé, mani añára ítarare karwai gorír en hoódduwa. Uitara Mog ókkole zaga ziínor mazé Rohingyar zaga zobin accíl, gas gusala lagai kiyang mosolla bañdí taragín tara naloi zargói. Gas gusala dhoóñr ói gilé goi furan ót no táke. Buijjó né ziya? Te hétalla buliyóre furan ót zagó fán, dase tara kucíc gorér, rasta gát báñgi feler, mosóit báñgi feler, uin gorí feler, noiya alda gorér, noiya rasta gorér. Toi hétolla bóliyóre, iín de asé sairzonoré karwai goijjé de enkor, sairzonoré karwai goijjé, duizonoré dóijje, abar zaminor uore eri diyé enkor. Iín hodún dekáwa, iín dekáwa, yede yián decót táiye, duniyait táiye zaner. Coktor mazé diyam fara, dase militariye bum mariyóre zalai diyé, en hoódde eçé, diyam fara inor, híinore militarir áte, sorkaror áte bani dito hoódde. Ehón zibá saikon siyasi ítarar áte bani dito hoódde. Ar manúic ín tottí bóle zoldi górot zaito mone hoór. Añárar gín 2012 lóta 2021 fán, 9 bosór, 10 bosór fán kemot táikke de ínottú mone no hoór, ítarattú zaito mone hoór zoldi górot. Te ede ítarattú decót górot zaito mone hoór, ítara kiyam siyam furi giyói híinore bani dito hoór, ar dase ítarare hoddúr garanti dibo, tarare dase ar nokca honókkan militari wagaira honókkan duk no dibo de yián garanti diya foribo, toi yó zaibo de. En hoór. Mane añárar gín laçor, dase leithammar fuain, ítara gín laçor fuain. Hotá endilla óiye de. Toi ín dase Mok hóborottú hoóde hotá ín. Bormar mazé ziyán niki Rengumot, ar beci issá dase zaga ókkolor mazé bum ókkol fúçafúçi gorédde asé, bum fúçer, bum fúçedde híinor baza diyóre militariye manúic ókkol, sai kounsiyala manúic ókkol dóri loi zargói, loi zargói, tui hoóde falana zagat bum fúçaiyós de, tui cíyar asós en hoi, ammú bazai di dóriyóre manúic ókkol loi zargói, híinore duk der. Toi beci issá musolman zeçé zeçé asé, héçe beci anokca gorédde héndilla yokka goríyóre hóbor fa zar. Zeén óibo ducmon dóil udda Allaré mane. Japanor mazé ziyán Bormar giya ókkol hoóñc óiye de hítara 500 foijjonto maincé UN or ofisor muúntu zaiyóre dase Japanor mazé, Japanor sorkarore hoóiyoré ami nelai tara dase hortal goijjé en hoór. Hortal ibar mazé bec manúic zoma óiye UN or ofisor muúntu, Bormar embasir muúntu, héinla héinla zagat zaiyóre tara hortal goijjé, tara tongso ucá óiye de ki, tara maga, tara ói NLD r part zedún dóijje, decór daidoóñr zedún dóijje, Aung San Suu Kyi óite cúru goríyóre, ín bekkúnoré eri don, ar ana firai don, zar hókumot taré firai don, Tamararé eri don, ei sób cis ín. Ar fóti Tongkuriyar mazé hortal goijjé, Tongkuriyat hortal goijjé de, ítara yó ekí hotá, zara niki dóijje ítararé eri don, ana dase zargán taré firai don. En hoór. Tóile yar baade Rakhain Free mazé, ziyán Rakhain Free buliyóre ehón asé de sorkaror nam diyé, lekin yían óilde Arkan State. Golotor sáñt udda añára Rakhain Free hoóile udda ar hoibálla buliyóre razi no óiyum. Toi Rakhain Free hoódde cis yían, elaka yíanor mazé eriya. Hoói félai zettót. Toi Wengri Cóu Impur dase driver ore dóijje, 28 tarikká dóriyóre ítar family ye hoódde ki taré honó hóbor nái. Hóbor nái, en hoór hóbor tó kedde notók dóijje de, uitaré dóijje hísafe, ítare dase uitar moddimar gobá banat diri. Toi ín NLD partir manúic ó Arkanor mazé ók cók goróinna manúic ókkol eriya. Ar dase beci manúic ziín hamsára mamsára óiye en hoór, ín dase hortal gorédde, hortal ubattí ibát farat dua. Laintaiya, Tondeggung, Rengun, eçé bekkúa, Rengunor elaka elakar mazé zeçé dase, hammo ókkol, atte cóu ókkol, garments ókkol, mecin worker ókkol, zeçé beci beci asé, héçe dase manúic ókkolottí sorkare bon goijjé kissú, malike bon goijjé kissú, hortalot bon óiye kissú, CDM ot giyói kissú, ene tene beci maincór át sára ói giyói, dase ham ehón manúic ókkol hái no fari, uaicca morer. Edduror mazé aró korib dase beci derir zobana foijjonto endilla halotor mazé táit fare. Tóile ze ziyót asó, cúk gorí táko, cúndor gorí táko. Duniyair mazé dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol, azab ókkol aiyér, Allattú beci mago. Ya Allah, tui more azabottú basai rakís. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.